Parti Lepep in lans son mouvman veteran ki apel Lalit. Sa ti dan en seremoni ki'n terminen en pti pe letan pase kot Sant Konferans Enternasyonal. Prezidan Parti Lepep, Msye James Michel, in demande ki mouvman veteran Lalit i vin en mouvman enportan pour parti e ki latansyon spesyal i ganny donnen a bann militan veteran. Reprezantan bann veteran parti sorti dan tou distrik atraver pei ti asiste sa seremoni. Prezidan Parti Lepep, Msye James Michel, osi byen ki Sekreter Zeneral, Msye Danny Faure, Vis Prezidan Joseph Belmont, bann minis, Speaker Lasanble Nasyonal e bann manm ti prezan kot sa seremoni. Bann manm lo Komite Egzekitif ti ganny prezante avek zot badge e Madanm Ginette Gamatis i chairman sa nouvo mouvman. Logo sa mouvman i Lalit anba slogan, se Lalit anba slogan Lalit i kontinyen. Dan son diskour pour sa lokazyon, dirizan Parti Lepep in demande ki lasosyete i donn sa lorganizasyon ki fek formen en latansyon spesyal. Prezidan Michel in osi demann bann veteran pour eksplik lazenes sa travay ki parti pe fer pour Sesel ek Seselwa. Sa ki zot in pas ladan dan lalit nou parti depi 1964, e avek zot sazes, zot annan en rol enportan pour ede anmenn Sesel pli devan. Mouvman veteran, mouvman Lalit, i annan en latas nob devan li. I annan en landrwa spesyal dan striktir parti. Se mouvman bann veteran ki pou gid e enspir sa nouvo zenerasyon lazenes e enkilke bann bon valer dan bann ki pli zenn. Se zot ki pou montre bann zenn ki zot siport zot parti o fon zot leker, akoz konviksyon e non pa pour gen materyel.